Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Asy-Syakuru. Asy-Syakur nama Allah Ta'ala yang ke-36 yang artinya maha bersyukur, yakni membalas kebaikan hambanya dengan balasan yang besar pada amal hamba yang sedikit. Nah, jadi Allah Ta'ala itu orang yang membalas akan amal daripada hambanya, sekalipun amal hambanya itu sedikit. Mudahan kita mati beriman, amin. Iman itu sekalipun seberat zarrah. Kalau kita belajar kitab Sahih Muslim, jadi iman itu lalawanannya kafir. Kafir itu sebenarnya adalah sifat takabur, karena aba wastakbara wa kana minal kafirin, ya kan? Iblis itu kan aba kadahakun sujud, wastakbara inya merasa sombong, merasa mulia. Nah, wa kana minal kafirin, berarti orang kafir itu orang sombong, kadahakun sujud, ya kah? Kadahakun meletakkan dahi ke lantai. Nah, orang kada beriman, orang kada Islam, orang nang kada taat, itu orang yang sombong dengan Allah. Jadi oleh karena itu, iman itu sekalipun satu zarrah, iman itu satu zarrah, nggih, dengan iman yang halus, iman tak. Zarrah itu apa? Di dalam Sarah Ibnu Majah, Sarah hadis Ibnu Majah, zarrah itu artinya asgarun namlah jar, paling halus jenis samud. Cari jenis samud, cari inang paling halus. Cucuk abah guru sekumpul bahari ma'arti zarrah itu artinya cucuk tungau dipirik oleh satung. Gitu. Cucuk tungau dipirik oleh satung belang halus bener. Nah, di situ tuh ada iman di hati. Mudahan mati membawa iman. Insya Allah dakhalal jannah. Surga itu penuh dengan nikmat. Dikit dia imannya kayak halar samud, ya kan? Dikit dia imannya kayak zarrah. Ternyata Allah Ta'ala balas dengan surga. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Buka kitab Dasuki. Jadi di dalam kitab Dasuki itu hal jazaul ihsan ilal ihsan. Ihsan yang pertama itu adalah qaulul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudahan mati beriman. Ilal ihsan, tidak dibalas kebaikan kecuali dengan kebaikan pula. Apa kebaikan al ihsan yang kedua? Itu dukhulul jannah, Allah masukkan ke dalam surga. Sekalipun iman seberat zarrah, sedikit imannya, orang tuh masuk surga. Inilah Allah Ta'ala Asy-Syakur. Ada orang yang percaya kepada Allah, orang yang beriman kepada Allah, ternyata dengan imannya yang sedikit itu ternyata maulah masuk surga. Dan dintu juga ada di hatinya sombong seberat zarrah, orang itu masuk neraka. Jadi ada lalawanan antara iman dengan sombong. Si sombong itu ada sedikit tercabur ke neraka, mun kada betaubat lah. Atau bisa juga diarti wal muradu bitakabbur huna adalah al kufru billah,
kafir dengan Allah. Jadi masuk neraka. Cuma ketika ada iman sekalipun seberat zarah, orang tuh kada kekal di neraka, orang tuh masuk ke surga. Jadi Allah tuh luar biasa. Nggih. Karena mudahan jangan kulir beribadah. Mudahan kita jangan kulir taat ibadah kepada Allah. Karena Allah tuh orangnya asyakur. Orangnya maha membalas kebaikan. Padahal membalas kebaikan bagi Allah itu kada wajib. Kita belajar Fathul Majid, kita belajar kitab Kifayatul Awam, kita belajar Hudi, kita belajar Dasuki. Allah Ta'ala itu bersifat jaiz. Yakah fil mumkinin aw tarkuhu, mengerjakan sesuatu yang mungkin atau meninggalkan sesuatu mungkin. Kaisabatil muti, seperti memberi pahalanya orang yang taat. Orang tuh taat diberi pahala. Itu kada wajib bagi Allah. Dan kada mustahil bagi Allah. Itu jaiz bagi Allah. Karena jaiz itu bukan wajib, bukan mustahil. Jadi ketika Allah memberi pahala, nah inilah disebut namanya fadlullah, namanya adalah karunia Allah, kemurahan Allah, kebaikan Allah. Padahal kita berbuat amal baik, Allah kada wajib membalas. Ternyata Allah balas. Itulah Allah itu asyakur. Nah, jadi asyakur itu artinya orang yang membalas kebaikan hamba dengan balasan yang besar pada amal hamba yang sedikit ya. Cuma balasannya luar biasa. Mudahan mati beriman. Amin ya Allah. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi kita, amfiku yasiran. Jawab Amar, tu'jaru kathiran. Artinya ada. Artinya bersedekahlah kamu sedikit. Ada riwayat lain ampiku qalilan. Kalau di kitab kita ampiku yasiran. Kalau di riwayat lain amfiku qalilan. Qalil itu sedikit. Yasir itu mudah. Cuma ulun memilih yasir. Yasir itu mudah. Mengapa jadi kata-kata yasiran? Bersedekahlah kamu sedikit. Karena sedikit itu kan mudah. Sedikit itu mudah. Mengeluarkan duit 2.000 itu mudah. Ya kalau sebenarnya Bu untungnya yang anehnya kita sama ini. Kita berduit 100.000, kita bawa ke mall 100.000 tuh sedikit. Ya kalau imam masuk temjon digisik-gisik habis. Belum lagi singgah ke warung, menyumpah di mall, jakanya tahu 1,5 juta dibawa. Berarti 100.000 itu sedikit. Cuma yang anehnya 100.000 tuh kita bawa ke Cilingan Masjid. 100.000 tuh banyak bener. Oleh karena itu kita tuh lucunya punya bersedekah menghadang duit pacah. Ya nang laluilah jer, kada ada duit pacah jer. Itu nang membuat 1.000 tuh pian di muka Cilingan tuh lawas banget, panjang doanya. Napa garang ya Allah mudahan Firdaus. 2.000 anak Firdaus. Dibetakan masuk WC bakame 2.000, bahira 3.000, mandi 5.000, mandi sambil bakame. Iya nang pundukan tuh betakon anu jar ulun tadi mandi cuma sambil bakame, apakah ulun bayar 7.000? Oh jurang kada, tatap aja 5.000. Hebat juga santri kita nilah, wara itu nah. Wara. Kak sebangsa kada santri itu bisa hinip-hinip aja ta. Hinip-hinip aja, luar biasa tuh lah. Nah 5.000 aja tetap aja 5.000 kada apa-apa. Jadi dia santri jakanya tahu sambil behira tadi jar. Pulang 3.000 pulang di palarnya. Nah, itu teh. Jadi kata-kata sedikit itu
ternyata kita nilah masalah dunia 100.000 itu dianggap sedikit. Ternyata 100.000 di muka cilingan untuk akhirat banyak bener, banyak bener. Nah berarti pahaman kata-kata yasiran, kata-kata qalilan antara fukara wal agniya itu barangkali berbeda nominal, berbeda nilai. Barangkali bagi orang sugih 20.000 tuh kayak 2.000 kok kita nang susah. Ya kalau kita tak IPI duit pacah, tak IPI nang harga ratusan 1.000 2.000. Nah, kalau orang uang pair, tahu juga uang pair, orang 100.000 tuh, apalagi duit banyak benar makinnya, 100.000 tuh orang rasa 10.000 aja. Kira-kira nih lah, kira-kira nih, kira-kira. Mudah murah rezeki aja berdataan, mudah murah rezeki. Jadi yasiran itu barangkali antara agnia dengan fukara itu barangkali berbeda. 20.000 bagi orang sugih barangkali sama nilainya 2.000 bagi orang susah. Bahkan boleh jadi bersedekahnya orang susah itu lebih ganal pahalanya daripada orang sugih, karena orang susah duitnya didelegi, ya kan? Orang sugih banyak lagi sisanya. Nah kan itu tah. Nah jadi amfiku yasiran. Jadi kata-kata yasiran itu berbeda nominal antara seorang dengan seseorang, berbeda nominal antara kita di muka cilingan lawan di mall. Mudahan paham, mudahan kita jangan pemalar untuk akhirat kita. Amin ya Allah. Sekolah bu untung lah, apalagi sekolah agama nih bu untung sekolah agama nih perasaan ulun biar 50.000 SPP-nya sebulan masih murah berbanding sekolahan umum, ya kah? Nah itu gin ada aja nak ada bayar selajur 30.000 sehari 1.000. Ya kalau bontong parkir aja 2.000 kan. Jadi jangan dipalarakan bontong duit, dengarkan ulun, jangan dipalarkan duit untuk SPP, jangan dipalarakan duit untuk siwa asrama, jangan dipalarakan duit untuk nukar kitab, jangan dipalarakan duit untuk mengisi bensin tulak pengajian. Pokoknya masalah agama akhirat jangan dipalarakan, jangan dipalarakan. Mengapa gerang? Tuhan ganti gina, Tuhan ganti gina. Mudahan pondokan kita alim-alim. Bah punya alim, insya Allah punya alim juga. Mudahan alim tadi. Nah, kam nang nukar kitab asrama, ya kalau bensin, tabulik banyak buliknya. Nah dinta. Cuma kada itu pang niatan sekolah ulang lah. Nah, apa jawab Amar? Bersedekahlah kamu sedikit, maka diberi pahala kamu yang banyak. Siapa memberi pahala? Allah. Allah Ta'ala itu kan maha besar. Allah itu kan maha azim. Ya azim semalam. Ini ya syukur pulang. Allah itu maha besar. Allah itu maha azim. Jadi berian Allah itu pasti besar. Nggih, pasti besar. Nah, jadi oleh karena itu bersedekahlah kamu sedikit maka diberi pahala kamu yang banyak. Apalagi di dalam Al-Qur'an apa tuh? Masalum fikuna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin anbatat sab'a sanabila. Ya kah? Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Jadi sebiji itu nah ditanam, tumbuh inya itu maulah 7 tangkai. 7 tangkai. Nah, 7 tangkai.
Setiap tangkai pulang pikuli sumbulatin mi'atu habbah. Setiap tangkai itu pulang tuh anu bebiji nya 100 kah? 100 biji, berarti 100 kali 700. Iya, nang satu hasanah dibalas 10, satu hasanah dibalas 70, satu hasanah dibalas 700, satu hasanah dibalas titik-titik bigairi hisab. Ini contoh bihisabin. Jadi dangarakan ulun gaji lawan Tuhan itu ada dua. Ada bihisabin, ada bigairi hisabin. Kalau bihisabin apa guru? 1 balas 10, 1 balas 70, 1 balas 700, 1 itu bihisabin. Bihisabin aja banyak. Apalagi ajrunnya, sawabunnya, pahalanya, upahnya bigairi hisab. Jadi orang bahari beluruk, tahu juga beluruk? Kalau berhitung kan 1 2 3. Nggih beluruk tuh kada ka berhitung lagi beluruk. Tanai karong beluruk ngarannya. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu orang yang sugih ialah orang yang jadi abdus syakur. Jadi orang yang sugih itu jadi abdus syakur, jadi hamba Allah yang bersyukur. Itu sugih. Tuhan tuh kan dasar maha sugih. Tuhan tuh maha besar, Tuhan maha agung. Apa aja pemberiannya kadidanang kecil-kecilnya, pasti pemberiannya besar-besar. Ya kalau kayak orang sugih juga, ulun bisa 4 acara saruan kada usah menyambat, punya bus batu bara lah. Bus batu bara, orang berduit nih. Nggih, kada ceramah ada 4 saruan duduk ya. Indata. Oh, sekalinya ulun lihat Beayun cucu Sidin. Kada usah dicariin lah, kisahnya aja lah. Siapa itulah ya, nah itu bisa gian. Kita harpun jali maknanya aja. Jadi waktu itu Beayun cucu, Mayun cucunya 2 nih. Nah mulai sudah takrifnya ada pasalnya. Cucu Sidin 2 ikong Beayun kan. Nah di ayunan itu bu untungnya ulun lihat duit, nah duit 2 warna aja. Duitnya tuh 2 warna aja. Habang lawan biru. Tahu sudah warna tuh meninggalkan daerah gitu tuh. Mana bayi habi kah? Nah di data 100.000 lawan 50.000. Ada kegampangan mah. Lain kita nang susah. Warnanya abu-abu. 5.000 atau 2.000 lah, abu-abu tuh 2.000 lawan 5.000 tuh berapa? Kuning. Nah, itu kita cuma kada kawa orang berduit lawan kada berduit yuk. Nah, dinta Allah dintuju, Allah itu bukan orang susah. Allah Ta'ala itu orang sugih. Jadi punya Allah mah upah menggaji kadada nang sadikit tuh kadada. Mudahan jadi hamba Allah. Mudahan ketujuh memaraki Allah. Pas asrakal pian, wih, kada gegampangan makna pada-padanya kamu kak. Ada napa surban 4 juga? Nah, di data harap juga duit nih lah. Kita ulun kada 4 tetap juga begana kisah warane. Padahal hendak 4 juga buka. Cuma supan lah. Nggih, itu hendak juga sebenarnya. Minta jakanya kada ada anak ulun bisa buka juga. Itu tak kada buka. Ya ayolah. Al isar bi gairi akhirat itu madlub. Itu tak lain masalah akhirat, ayo ja pastabikul khairat. Jadi waktu itu ulun kada 4 buka, lalu orang dihiga ulun buka 4 sidin. Nggih. Datang sidin dihiga ulun pulang bebulik. Guru Anur dapatlah. Anu kada dapat. Kada 4 ke sana. Nah ulun ulihi 2 lembar.
Harga 50 lawan harga 100. Dua lambar ulun ulihi 4 mengacak juga. Nah dinten nah gurulah pian 50 ulun 100 ulun minta rida guru ulun 100 upah buka 50 upah buka 50 jer juga lah kan artinya ulun kan dapat rezeki juga kada buka jadi rezeki itu ada dua ada nang ditunti ada nang datang dintu juga upah ada bihisabin ada bigairi hisabin bihisabin aja banyak lawan Tuhan apalagi bigairi hisab surga paling rendah aja harap apalagi surga Firdaus ya kah punya jangan kulir lah baca Quran jangan kulir lah bangun malam jangan kulir lah hadir ke majelis ilmu jangan kulir lah mengerja taat ibadah sembahyang napa gerang gajinya genal benar kita nih umur sudah handap ibadah pangulir yang sedikit nih barang ditutuguli nang sedikit nih barang nang ditutuguli nah mudahan beruntung di dunia akhirat kan ditetah jadi Allah tuh maha sugih punya Tuhan menggaji kadede nang sedikitnya ya Allah nah dinta dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bulan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannata artinya barang siapa akhir kalamnya la ilaha illallah masuk surga iya riwayat lain wajabat lahul jannatu ya nang dakhalal jannah itu nah dabit di bawah wajabat lahu al jannatu wajib atas inya surga guru pian tadi memadahkan Tuhan kadeda wajib itu wujubul karam wajib sifat pemurah Allah sifat pemurah Allah bukan wajib nang kada boleh kada itu lain kan Allah kan pemurah jadi si pemurah itu menuntut akan orang itu memberi nah ditekan itu namanya wujubul karam itu di dalam kitab tuh wujubul maka wajib baginya itu aja kita pastilah pasti orang itu surga al iman miftahul jannah kullu mu'min dakhalal jannah mautul mu'min ala gairil iman nadir ya kah matinya orang beriman kada membawa iman itu jarang itu jadi oleh karena itu kita berdoa mudahan hidup beriman mati beriman nyamunya mau hidup beriman insyaallah mati beriman itu jadi kita lihat di dalam sarah hadis barang siapa akhir kalamnya la ilaha illallah maka inya masuk surga la ilaha illallah itu jar babul iktifa dikehendaki dua kalimat syahadat bukan la ilaha illallah fakat jar inta jadi munya mantalakinakan orang munya mengucap dua kalimat syahadat jangan la ilaha illallah aja asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah anu buati Muhammad Rasulullah buati itu babul iktifa adalah pulpen berarti cariakan kertasnya ya Allah munya pulpen ada kertas apa di mana nulis anu adalah udul cariakan sikat giginya itu namanya babul iktifa disambat malam tabuat siang di kata-kata lailan tabuat warnaharan itu namanya babul iktifa di dalam ilmu balaghah sama siapa akhirnya la ilaha illallah maksudnya Muhammad Rasulullah iya juga berarti mengucap dua kalimat syahadat itu dakhalal jannah. Nah, ini luar biasa. Jadi hal jazaul ihsan ilal ihsan. Ihsan pertama la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, dua kalimat syahadat. Ihsan yang kedua adalah dakhalal jannah. Anu la ilaha illallah ya surga lah. Itu pang Tuhan asyakur tadi. Tuhan tuh asyakur. Bersedekah sedikit
Cuma pahalanya gana bersedekah sedikit, pahalanya kayak bukit, kayak gunung Uhud. Ya Allah, banyak artinya la ilaha illallah. Jadi muntong la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dakhala jannah umay kada membedai kejar orang. Itu pang untungnya jadi kuli Tuhan. Itu pang untungnya jadi hamba Tuhan. Itu pang untungnya amal beribadah lawan Tuhan, muamalah lawan Tuhan. Nah, sita. Sambungannya lagi. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, man shalla ba'dal maghrib sita rakaatin lam yatakallam bainahunna bisuin udilna lahu ibadati sintai asyarata sanatan. Artinya barang siapa salat 6 rakaat setelah salat maghrib. Nggih ulun alhamdulillah ini termasuk amaliyah nggih ilmiah kayak ini amaliyah sebelumnya tadi nggih apa yo punya kada pernah meninggal sekalipun bebacaan maghrib isya. Ulun nih isi maghrib isya ulun kada pernah meninggal 6 rakaat tok. 2 rakaat ba'diyah maghrib kena berdiri lagi 2 rakaat sembahyang hadiah arwah mama arwah abah siapa kada sayang lawan abah mama nah ya Allah. Nah karena pulang 2 rakaat pulang sembahyang hajat. Mudahan hajat kita dikabulkan Tuhan. Dede penghidup nih kada hajat. Maharap makhluk tapi harap hati ini lawan Allah. At-tawajuh di dalam kitab Hikam Athaillah Al-Askandari itu ada babnya at-tawajuh ilallah la ilal khalqi. Hati itu tawajuhnya ke Allah, jangan ke makhluk. Ya kalau al-qalbu ma Allah sama itu. Nah jadi oleh karena itu sembahyang hajat. Ada orang betakon nawan guru anor 4 betakon bulilah sembahyang hajat bedulu hanyar hadiah. Boleh? Cuma ujar ulun kalau beli langkarannya kayaknya langkar hadiah dulu hanyar sembahyang hajat. Ya kalau kayak kita juga ke rumah guru beilang amplok dulu kah hanyar bepandir atau bepandir dulu kah hanyar amplok bulik. Ayo nang langkar itu bedahulu amplok hadiah na guru ampun pian dinta je guru duduk apa nih hajat nih anu kawalah guru kawa kada guru tuh mata duitan kada bang paham ya lah untung lah bisa kayak itu untung bisa kayak itu tuh susunannya tak itu tak mau nyepian bepandir dulu amplok tadudi kada kawa aja sih dia ya kalau nah dintu juga sembahyang hadiah dulu hanyar sembahyang hajat buli aja pang hajat hanyar hadiah. Ulun bisa juga terdapat imbah maghrib tulah ba'diyah maghrib 2 rakaat imbah ba'diyah maghrib hanyar sembahyang taubat bisa tak imbah sembahyang taubat hanyar sembahyang hajat bisa juga. Taubat dulu pulang hanyar hajat pulang. Ya kalau karena punya ada selama ada dosa selama itu kita tertegah kabul hajat. Ketika dosa kita diampuni Tuhan, nya Allahumma gfir lahu hanyar warhamhu dulu. Allahumma gfir lahu dulu hanyar warhamhu. Sembahyang taubat dulu hanya sembahyang hajat boleh inggih pun yang penting 6 rakaat lah 6 rakaat jangan ditinggal imbah maghrib tuh nah itu awabin juga ngaranya tuh awabin tak ulun terdapat salatul awabin itu ada 2 arti. 1 wal muradu bi salatil awabin salatid duha. Mengapa gerang sembahyang duha tu awabin? Karena orang padanya menghadapi dunia nang ke kantor, nang ke sekolahan, nang ke toko, nang ya kah? Yang nang begawi ya kalau dinto atau orang kada begawi nya malam gawiannya guring tak? Malakan tarikat bentatiyah. Ada sama nih ada membentat inya apa malam bejaga
main Indonesia main non Thailand. Ini umpama contoh gitu nah. Guring ya subuh tuh guring ya. Nah, saikong guring, saikong dunia. Kita kawa sambahyang duha. Tuh awabin ngernya awab itu orang yang rajiun ilallah. Ya kah? Ni'mal abdu innahu awab. Jadi awab itu orang yang kembali. Ya kalau kembali ke Allah kan orang sembahyang itu kan menghadap Allah. Man dakhala fi shalah dakhala fi hadratillah. Siapa yang masuk ke dalam salat, inya masuk ke dalam hadrahnya Allah. Itu awab namanya. Itu awab namanya, bukan abik. Abik itu lari namanya. Nah, gitu. Yang kedua ulun tadapat awabin itu ya nang sembahyang antara maghrib dengan isya. Ya kalau karena mengapa guru? Karena orang isya itu terkadang orang habis maghrib itu makan malam, namanya ta'asya. Ya kalau al-asya qablal isya aja ada kalau istilah al-asya qablal isya. Makan malam itu sebelum isya. Inta. Jadi ada yang guring imbah maghrib tuh, apalagi sambil yang isanya landung. Nah, ini tetap orang guring, orang makan, orang menghadapi TV, orang mengucak HP. Nah, HP-nya di tangan maghrib. Ya kah? Seorang kawa Yasin Waqiah Tabarak Wirdul Latif. Seorang kawa membaca salawat dalail khairat. Seorang alhamdulillah kawa sembahyang 6 rakaat. 6 rakaat tuh awabin. Nah, tuh awabin ngarannya. Mudahan paham insyaallah. Nah, tuh awabin ngarannya. Awabin ngarannya. Nah, papadilahnya yuk. Dan tiada berkata-kata jahat. Kata-kata jahat itu apa guru? Kal gibah wan namimah. Jadi munya kita dilanggar di masjid, munya duduk-duduk mahadang isya atau di pelataran langgar gitu. Munya urang hadi koyai jaka bulik ke rumah, kena isya bulik pulang ke langgar ke masjid. Ya kah? Nah, dintu tuh buntungnya. Sama ayah ada kipayah orang meninggal tuh nah. Kipayah orang meninggal umpama jam 2, sedangkan ini setengah 2 nyar, berarti setengah jam lagi sungsung bepandiran di parkiran. Jaka masuk masjid i'tikaf, jaka mau ambil Quran ulihi sejus. Paham ya lo untung lah. Ulun bisa meiringi abah mintuha anu kipayah. Jadi kipayahnya pukul 2 tadi teh. Sampai setengah 2 sungsung. Orang Tuhan ini pian sungsung. Kalau kita per harinya dinta, ya nang datang orang sudah nang kakubur sudah. Itu akibat lambat gitu teh. Nah, jadi sian kita ke masjidan. I'tikaf di sini. Dinta, munya di luar pepandiran ngena aja sian. Kan orang tua gam sayangnya umur tuh sayangnya umur tuh sayangnya. Nah, jadi jangan bepepandiran tuh bagus saya dulu sampai perapat jam, sisanya bisa menyambati orang. Cuma di kampung tuh ada julun tiring lah, di atas malang jendela musala langgar masjid tuh itu ada GPU tuh minyak urut. Oh, di kampung rupanya di langgar berurutan nah. Macam-macam pinta. Cuma terkadang lah asal beisi ya pulang langgaran itu nah. Jakanya ke rumah pang di langgar nah berurutan. Rupanya tukang urutnya berjamaah juga. Nang diurut berjamaah juga jadi salah jur aja ketemunya di langgar. Jadi beandak de GPO spesial. Gitu teh. Nah, tuh lucu juga gitu teh. Ada nang kakak itu di kampung teh. Nah, sudah. Jadi jangan menyambati orang, jangan menggibah orang. Ya kah? Dinte anu tabakar kena yang 6 rakaat tuh tabakar kena. Jadi lam yatakalam bainahunna bisuin. Apa jawabnya? Udilna. Ya kah? Maka sama seimbang beribadah 12 tahun. Kaya 12 tahun bu untung siang puasa malam bangun
Ayo, siangnya saiman, malamnya qaiman, full 24 jam beribadah selama 12 tahun. Untungnya jadi umat Nabi Muhammad, dasar beberkat imbah maghrib nina, beberkat. Mudahan bisa menggunakan umur. Hidup sekali dua kali akhirat. Ya kalau beuntung kita nih hidup diajalin musama. Ya kalau hidup ini kan dua aja, mahadang sembahyang melawan mahadang disembahyang akan orang. Intalah mahadang sembahyang lawan mahadang disembahyang akan orang. Itu tak. Yuk tampulu ada umur, tampulu ada hinak. Jangan ditinggal 6 rakaat imbah sembahyang maghrib. Fadilahnya Tuhan menggaji gana bener sama beribadah 12 tahun. Mahayal nih lah kita menghitung-hitung. Saminggu aja kawa ma'amalakan nang langkar tuh sampai ke mati bang, amin. Saminggu berapa hari? 7. Berarti 7 kali 12 tahun. Ya kah? Kita hitung bini aja, jangan hitung laki. 12 tahun dikali tuh 7 hari, setiap malam 6 rakaat, setiap malam 6 rakaat, setiap malam 6 rakaat, 12 tahun sampai seminggu 7 hari, berarti 10 kali 7 70, 2 kali 7 14 tambah 70 84. Siapa yang berumur 84 nah? Ayo, siapa yang berumur 84 nah? Han untungnya lah umur umat Nabi Muhammad nih bujurai 60 70. Cuma ulun yakin madatnya kayak orang 1000. Amin. Amaluhum qalil, cuma wasawabuhum katsir. Tad'ipus sawab min khususiyati ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi berkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dilipat gandakan pahalanya umat Nabi Muhammad, itu khususiat umat Nabi Muhammad. Beda dengan umat-umat selain Nabi Muhammad, itu satu hasanah dibalas satu hasanah. Umat Nabi Muhammad satu hasanah dibalas 10 hasanah. Itu paling murah gaji. Paling murah gaji aja ganal. 1 balas 10 tuh ganal sudah. Itu paling murah sudah tak? Kayak penang balas 70-700, kayak apa balas bigairi hisab titik-titik. Nang belurok bigairi hisabin tadi. Itu hanya dihisabin tak? Ya kah? Punya untung pang jadi umat Nabi Muhammad. Cuma asal beramal. Asal 6 rakaat. Asal la ilaha illallah sebelum meninggal. Asal ke-7 bersedekah biar sedikit. Nggih. Udahan jangan kulir beramal beribadah. Amin ya Allah. Untungnya lah. Untungnya 84 tahun bu, untungnya seminggu aja. Nah, apalagi seumuran nah. Itu tak. Nyamannya pengguru, berarti tahan kada sing puasaan lah seumuran, jangan. Ramadan puasa inya padilah itu kada menggugurkan keparduan. Al-fadilah la tuskitul faridah. Al-fadilah la tuskitul faridah. Padilah amal itu kada menggugurkan akan kewajiban. Nang kayak orang buka di dalam Sunan At-Tirmizi, ada kalau riwayat siapa orang yang sembahyang subuh berjamaah lalu inya duduk, wauhal inya duduknya mengingat Allah atau mengingat ilmu-ilmunya Allah, berarti kuliah subuh toh, hatta tatlu asyamsu, sampai timbul matahari, kemudian inya sembahyang israk 2 rakaat. Napa? Inya seperti pahala haji lawan umrah, tamah. Haji umrah buntung, haji umrah buntung, haji umrah. Cuma itu fadilah, al fadilah latus gitu, al faridah. Kalau empama aku jer hari-hari aja kuliah subuh berarti tahan naik ke daftar haji, jangan. Paham?
Itu teh. Al musyabbahah itu fil jaza la fil ijza. Jadi nang samanya kan ada kalau sama udilna aja, ada kalau udilna. Kata-kata udilna tuh adil. Adil tuh kan seimbang, sama. 50-50 tuh kan adil namanya. Jadi al musyabbahah tuh fil jaza la fil ijza. Oleh karena itu padilah itu kada menggugurkan lawan kewajiban. Tetap aja wajib haji, wajib umroh, sekalipun kita beramal ibadah sampai yang subuh, sampai timbul matahari, sampai yang 2 rakaat isyraq, itu sama pahalanya. Bukan menggugurkan kewajiban haji umroh. Minta. Mengapa jadi kayak itu? Supaya kita semangat. Kita daftar haji belum? Umrah dah semua, duitnya tak ada. Siapa kada hendak kepingin ke sana? Ada amalan nang setimbang pil jaza la pil ijza. Udahan jangan kulir beribadah. Allah itu asyakur, ingatakan Allah itu asyakur. Allah itu asyakur. Kalau kita beuntungai lah begawi lawan orang, karing paloh kita belum dibayari orang. Arwah abah ulun bekisah sidian bisa gawi umpat memburong-burong itu nah. Itu tak maambil nang gajian anak buah berapa orang nah. Maambil ka bus tuh je arwah abah kayak orang meminta-minta. Kayak orang meminta, seorang anak menggaji anak buah. Nah, di muka rumah bos tuh kayak meminta, padahal itu gaji saurang, titik paluh saurang. Ada kegampangan buntung Tuhan kada kayak itu. Ya nanti kitab Nuzhah ada seorang pelayan pembantu ketika itu musafir beserta seorang raja. Rajanya tertidur di paha pembantunya, pelayannya sambil dikipas-kipas karena hari panas. Untuk lalu orang saleh, jar orang saleh siapa tuh? Raja ulun, tuan ulun, maulana ulun, sayyid ulun. Itulah ikam hakonlah umpat aku ada juga bisi tuan. Nggih, tuanku tuh jauh banget belain lawan tuan ikam tuh. Nya guringnya mana emang nyambat. Jakanya bangun tampiling orang. Kada mendengar lo guring tak. Nah, napa gerang? Tuanku itu kada patut, kada dijagai, kada bahkan munya kita guring inya nang menjagai kita. Wala ya'udhuhu hibjuhuma wahwa aliyul azim. Kita guring patuanan kita, Tuhan kita jagai kita. Pun kita nimunya kali dijagai Tuhan buntung bah hari-hari masuk papijit jadi telinga. Hari-hari bisa masuk samut jadi telinga. Bisa ular sok masuk ke muntung sangka sulungnya. Paham pandir ulun. Untung dijagai Tuhan. Ular kada masuk ke muntung. Apa guring mengaruh bengangal pulang. Kejar. Inta. Kada tuh bujuran tuh di kitab Tuhfatul Murid ada tuh. Tuhan menjagai muntung kita nek guring supaya jangan dimasuki ular. Kan jadi untungnya kita pang jadi kuli Tuhan tuh untung, kuli makhluk tuh lapah. Mengapa kita kulir beribadah? Mengapa kita nang hakun haja nang belepah-lapah? Jadi aneh kalau manusia tuh lah mencari duit belepah-lapah sembahyang parai. Aneh tuh, aneh bin ajaib. Di mana mah anda akal? Tambahkan kecubung kok. Ngintu pulang disambat. 2 minggu sudah. Mudahan otaknya dicerdasakan. Ya kalau buntong. Untung jadi kuli Allah, untung lapah jadi kuli makhluk. Karing paluh belum dibayari, ada nang kada sing bayaran hilang. Bu untung. Itu kan nyaman muamalah lawan Tuhan. Tuhan bang sudah. Tuhan. Nah sudah. Alhasil bahwasanya 1 hasanah dibalas Allah Ta'ala 10 hasanah.
bahkan 70 hasanah, bahkan 700 hasanah, bahkan tiada terhitung. Lima apa lagi? Bigairi hisab. Biasanya nang buntungnya gaji nang kada terhitung itu biasanya pintangan pahala sabar atas bala musibah itu ganal pahalanya ganal tuh, pahalanya ganal banget itu, pahalanya ganal benar. Jadi kita ini terkadang kada pak amal pak ibadah cuma macam-macam problem hidup, masalah anak lah, masalah keluarga lah, masalah ekonomi lah, minta sabar menjalani hidup, ridha syukur lawan Tuhan. Itu barangkali bentuk ibadah kita kita nang pangulir di sajadah ini. Ya kalau bontong itu tak adab. Maka sepantasnya bagi abdus syukur, ya kah abdus syukur kah? Hamba Allah nang bengaran asyakur nih menggunakan segala nikmat di dalam taat kepada Allah yang memberi nikmat. Wa ma bikum min nikmatin faminallah. Jadi sekali lagi, sebenarnya innama ju'ilatid dunya itu lil akhirati. Hanya saja diciptakan dunia itu untuk sarana akhirat. Ya kah? Wa innama khuliqatun ni'mah li taati. Hanya saja diciptakan nikmat itu untuk taat ibadat. Banyu tuh nikmat, bawa wudu tuh bawa mandi janabat beuntungai, bawa izalatun najasah babul istinja beuntungai, ya kah? Ya kalah. Jadi nikmat Tuhan itu bawa taat. Innama ju'ilatid dunya lil akhirat. Wa khuliqatun nikmat lit taat. Hanya saja diciptakan nikmat itu untuk taat, bukan untuk maksiat. Itu kufur nikmat. Kufur nikmat. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nah, Allah gunakan mata bahwa memandang wajah-wajah orang saleh, bahwa memaitihi kitab, maitihi Al-Quran, jangan maitihi maksiat. Bisi telinga bahwa hadir ke majelis ilmu berdengar, jangan mendengari orang menguyai orang, menggibah orang, ya kah bontong. Bisi kendaraan bahwa tulah kemajian, bisi mobil tulah ke pengajian, ya kalah kadang berjalanan aja hidup, ya kah? Nah sama itu tak bawa ini bibir nih bawa bejikir, bawa baca Quran bibir nih, bawa baca salawat bibir tuh, jangan nyambati orang, jangan. Adit yang memberi nikmat dan tiada menggunakan nikmat di dalam maksiat. Jadi nikmat itu pecah dua. Nikmat bisa berubah menjadi rahmat, nikmat bisa berubah menjadi niqmah, ya kah? Itu tak. Sugih itu ada dua, ada sugih karamatan, ada sugih istidrajan. Mudahan kita sugih kayak Nabi Sulaiman, jangan sugih kayak Karun, ya kah? Sugih itu jadi rahmat, jadi barakat, jadi sarana ke surga. Jadi punya ada orang sugih masuk neraka rugi, orang susah pang guru begini dunia sakit akhirat dicatok leh. Dimana mah andak akal tuh tak makan kecubung pulang tuh. Wajah sabahnya kada berakal ya Allah. Nah itu tak. Kita ini berpikir hidup punya di dunia, sakit akhirat barang nyaman. Zaman Nabi Muhammad tuh ada kisah as-salah fi saubin wahid, sembahyang pada satu pakaian. Kita kan ada lagi satu pakaian tuh berlapis-lapis pakaian kita, kupiah lawan bulang.
baju koko lawan baju kaos, tapi lawan salawar. Bapak nyamannya hidup, beli lapis kita di lemari itu hibak lawan nang mulan ukuran S sampai ke XL. Kada diberiakan aja besamut. Ya kalau jangan diberiakan. Kan? Jadi ulun lihat di kitab itu fi ahdi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wassahabah, pada masa Nabi Muhammad dan pada masa sahabat radhiyallahu anhum. Nah, pagerang pada masa itu qillatul mal cuma wa kasratul amal. Qillatul mal harta sedikit. Listrik gen kadeda. Punya malam tuh lampu aja hendak dinyalain minyak gas sayangnya. Qillatul mal, pakaian sedikit, baju selamber. Ini Bapak Bontong. Anu qillatul mal, cuma bujer qillatul mal, cuma wa kasratul amal. Orang bahari itu bangun malam, membaca Quran, sembahyang berjamaah, rajin beribadah. Kita tadudi ini kayaknya tepu huruf. Nabi haza zaman nah. Kita sekarang kayaknya kasratul mal, cuma wakilatul amal. Kita wayah ini kayaknya dunia dibuka akan Tuhan, cuma beramal beribadah kulir. Udah kita kembali kepada zaman Nabi Muhammad, mutabaah kepada Nabi Muhammad, dengari sejarah Nabi kita Muhammad. Gitu tak? Jadi nikmat itu sebenarnya jadi sarana ibadah, bukan sarana mahaur-haur akhirat. Dunia itu dunia mazra'atul akhirat. Jangan dunia itu sadun ansabilillah. HP itu sarana silaturahmi, anu buka maklumat ilmu dengan cara maha guru, ya kah? Bukan sarana menonton yang kada bagus. Jadi nikmat itu bisa berubah menjadi rahmat, munya kita syukuri. Nikmat itu bisa menjadi niqmah, bala, istidrat, munya kita kufuri, munya kita bawa ke maksiat. Sarik ampunnya, aku aja Tuhan mau unjuki supaya taat ke aku, bukan supaya nang menghantam aku. Kan nikmat itu kan dari Allah. Mengapa Tuhan unjuki supaya ikam nyaman beribadah ke aku, kan gitu, bukan ikam hendak menampar aku. Tuh kan bisa berterima kasih ngarannya. Nah, gitu. Anjing aja baik lawan pagustian anjing tuh. Kita jahat lawan Tuhan berarti banget pada kuliran nyambet tak. Mudahan kita ditolongi taat ibadahnya Tuhan yupang. Allahumma ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kita mengharap Tuhan juga pang. Mudahan ditolongi. Kita duduk berkumpul-kumpul sini mudahan ditolongi ibadah. Yang mana yang memandir leh. Mudahan ditolongi ibadah. Nah, sudah. Seperti mensyukuri, ada contoh, seperti mensyukuri akal. Akal tuh nikmat. Qimatul mar'i ala qadri akalihi, nilai seseorang menurut kadar kecerdasan seseorang. Orang tuh jadi bungas karena inya beakal. Pundukan betakon pundukan lah. Ada pundukan naik bebinian itu matanya galak, hidungnya mancung, bibirnya tipis, dagunya belah dua, buritnya mengerangga, mirip Juda Akbar. Nggih, jujurannya gratis, cuma gila. Nah, ayah. Kira-kira hakon lah. Kedua nih, kalau kuburing paget ampun kita. Ya gila. Kedua nih. Nah, berarti nilai kebungasan di mana Bukan rupa. Nilai kebungasan tuh di akal. Itu kan. Itu nih akal nih nikmat ganal, buntung nikmat ganal, akal tuh syukuri. Kayak apa cara mensyukurinya? Bawa menuntut ilmu agama.
Ya kalau buntung lah, yuk menuntut nikah ini ini mah syukuri akal ngarannya. Itu tak. Ini kalau kita belajar tasrifan fiil itu ada dua. Fiil itu ada dua. Ada fiil maknawi, ada fiil hissi. Kalau fiil hissi contohnya daraba, darabu, darabat, darabata, darabna, darabayat ribu darban. Daraba itu memukul. Memukul itu perbuatan hissi dilihat oleh mata. Adapun maknawi itu kayak ta'allama aja. Ta'allama ya ta'allamu ta'alluman bahwa muta'allimun. Itu ta'allama itu di dalam kaidah saraf itu fi'il madi juga, fi'il juga, perbuatan juga, cuma fi'ilnya maknawi. Karena yang belajar itu akal. Al insan hayawanun natik, timbul aradul khas, ya kah? Timbul aradul khas, al insan kabilul ilmi. Manusia bisa menerima ilmu. Mengapa kabilul ilmi? Inya hayawanun natik. Jadi mensyukuri akal bahwa nuntut ilmu. Mudahan berilmu. Al akal, al aqlu idza tajarrada anil ilim bahwa daib, bahwa maglub. Inya lemah, inya dikalahkan nafsu. Nah itu ya nang maksiat dia. Nang beilmu nigin kayak apakah? Apalagi hidup kada sing beilmuan, nang belampu aja buntungnya tarujuk ka lubak. Apalagi kada sing lampuan, rujuk berita maamalkan 3 halal haram hantop. Kada belampu, nang belampu nigin tarujuk apalagi kada sing lampuan. Nah dinta. Dan mensyukuri harta bulan, bawa bersedekah. Ada sedekah wajib, ada sedekah sunat. Sedekah wajib itu termasuk zakat, napakah anak bini, sedekah wajib ngarannya. Atau sedekah sunat, ya ya nang wakaf, ya, sedekah hadiah itu sunat ngarannya. Jadi lucu banget lah munya ada lawan orang pemurah, lawan anak bini pemalar, lawan jablay nah 200-300 memberi. Ketawa anak siapa? Lawan jablay nah kada asaan gawian malam mari seminggu semalaman aja habis duitnya. Sudah ke anak bini pemalar. Paham buntong lah. Bepada lawan bini kada depan numpang. Si supirnya kada tahu kedugam sekalinya. Lucu juga manusia nih. Urang apakah anak bini itu wajib memberi jabla itu sunat jer. Fatwa siapa itu? Nah sudah. Nah kemudian pulang sambungannya nih. Dan mensyukuri lidah, bawa berzikir, ya kah? Setiap sesuatu yang diberi pahala orang yang mengata itu zikir. Az-zikir ma yusabu ala qailih. Az-zikir ma yusabu ala qailih. Setiap sesuatu yang diberi pahala orang yang mengatanya itu zikir. Cocok majelis ilmu, majelis zikir, karena kita bebacaan ini berpahala. Sajam ulun mengajar, sajam berpahala, sajam pian mendengar, pian berpahala. Berarti kita zikir. Karena setiap sesuatu punya disambat, didengar berpahala, zikir. Zikir itu bukan la ilaha illallah aja bang sebutin. Ya kah? Zikir tuh banyak. Salawat gen zikir. Salawat pun zikir. Buka risalah Muawanah Habib Abdullah Al-Haddad mendatangkan salawat kepada Nabi Muhammad di dalam pasal masalah zikir, zikrullah. Karena di dalam salawat itu kan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Munya ada Muhammad, ada Allahnya. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ada ya Rabbinya. Sallallahu ala Muhammad, ada salallahnya. Ya kah? Allahumma salli, ada Allahummanya.
Berarti salawat itu di zikir, bukan risalah muawanah. Salawat itu masuk ke dalam zikir. Zikir. Baca Quran tuh zikir, karena baca Quran tuh pahala. Alif lam mim dzalikal kitabula. Bukan Allah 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 aja bang zikir tuh. Paham? Nah, dan memuji. Nah, innama ju'ilal lisanu lisanai la linasai. Innama hanya saja ju'ila dijadikan al-lisan akan lidah, akan muntung, lisana untuk memuji, la linnasa bukan untuk menghina. Jadi sana dengan nasa punya tepu hurufnya belayan. Kalau sana memuji, kalau nun hanyar sa bukan sa hanyar nun, itu lain arti bahasa Arab. Di sana memuji, la linnasa bukan untuk mencaci maki. Nabi Muhammad makanan gin kada mawada, makanan tuh apalagi nang orang yang bisa mengolah makanan. Ya kalau nang kada behati aja kada mawada, apalagi nang beisi perasaan. Ya kalau nang bisa menangis pecah hati, nasi itu kada mawada sih dia. Munya kada ketujusin bejauh, kada nang mawada atau nang tuh sudah. Linto hebatnya lah Nabi kita Muhammad, mudahan kita berakhlak kayak akhlak Nabi, amin ya Allah. Sama itu jangan mawada, dan mensyukuri badan, bawa beribadah seperti memperbanyak sholat sunat, bahkan mensyukuri ibadah dengan bawa ibadah ulang. Faiza faragta fansab, munya tuntung ibadah pulang. Ya kalau bu untung lah, nah dinta latas tarih ilal maut. Tidak ada kata-kata istirahat illa indal maut, kecuali ketika mati, termasuk mati guring. Ya kalau bu untung munya bangun ba'amal pulang, as-salatu khairun minan naum. Jadi niat bangun hendak beribadah. Bersabda Rasulullah SAW ketika bengkak dua kakinya karena ia lama berdiri sholat malam. Apa ujar Nabi Muhammad? Aisyah, kalau kisahnya tuh Aisyah nina ma'anu akan banget lawan laki pian ni Nabi, pian ni Rasul, dosa pian sudah diampuni, mata kadama ya kala wama ta'akhir sudah diampuni. Apa pian belapah-lapah beribadah malam sampai bangkak betis Nabi? Apa jawaban Nabi? Apalah akunu abdan syakura. Apakah aku ini kada hamba yang bersyukur? Jadi mensyukuri dosa diampuni itu bawa beribadah. Jadi ibadah, syukurnya ibadah. Coba lihat hari raya Islam. Ini bukan membanding-banding agama lain. Idul Fitri itu setelah apa? Saum Ramadan, puasa Ramadan. Lalu ada hari raya. Hari rayanya pun bi sholatul Id wa zakat fitrah. Ya kalau jadi sama itu tuh. Qad aflaha man tazakka wajah karas marabbihi fasalla. Jadi zakat fitrah dulu hanya sembahyang Id. Lihat Idul Adha ulang, Idul Adha ibadah apa di Makkah? Idul Adha, hari raya Adha di Makkah imbah apa? Haji, wukuf, ya kah? Kita kayak apa di kampung guru? Ya puasa Arafah lah lantarawiyah. Lalu kita hari raya. Berarti hari raya itu ibadah haji, ibadah puasa. Sholat Id, napa pulang? Nyembelih kurban. Ya kalau buntung
inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar. Sali li rabbik hanyar wanhar. Sampai yang Idul Adha dulu hanyar bakurban. Paham insyaallah. Lain agama-agama lain. Esok raya malamnya teler. Hari rayanya pulang, siangnya teler pulang. Jadi munya ada umat Islam dangarakan ulun, munya ada Idul Adha atau Idul Fitri, ya kah? Sakalinya menyaung ayam, ragum-ragum karukian, atau berjalanan membawa anak acil, nang kada halal dibawa maling tuh. Kuitannya juga nyuruh, yuk nak umpatin. Supaya cepat kawin. Jadi garmu kuitan, ya kah? Nih itu karaya lain mensyukuri ibadah tuh bawa ibadah, bukan mensyukuri ibadah tuh dengan nyaung ayam. Tak bagus naik pinang sekali, naik pinang tak bagus sedikit daripada nyaung ayam. Buka kitab bajuri, nyaung ayam tuh berdosa sekalipun kada beduitan. Kalau becatur berdosa punya beduit. Buka kitab bajuri, buka Fathul Qarib. Kalau nyaung ayam berduit kada beduit haram. Apalagi pakai duit, 2 kali haram. 1 nyaung ayam, kedua judi. Paham salah paham. Hasiat. Apabila menulis akan dia nang ya syakur nih 40 kali oleh orang yang sesak napas, penyakit asma atau lelah badan, kurang darah kalah, awak tuh kayak lama gitu nah, atau daib mata, atau mata nih nah model kayak penglihatan kabur, dan dihapus akan dia dengan air. Berarti ditulis di piring tuh, tumpahi banyu dan disapukan airnya itu kepada badannya atau matanya dan diminumkan akan dia sebagiannya. Insya Allah Allah sembuhkan penyakitnya. Kita nih lengkap tinggal kita lagi ma'amalakan, mudahan kawa ma'amalakan. Nah kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Ali ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih-salihah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Al-Fatihah.